Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аиҟәшақәа русзуҩцәа еилкааны иааныркылеит Аԥсны аҵакыра адгьыл аҟны хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа алазырҵәоз ахаҿқәа. Аоперативтә маҵзурақәа рылаԥш дыҵашәеит Узбекистан атәылауаҩ Базоров Асадбек Абдуразок углы. Иара даанкылан Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аусмҩаԥгатәқәа раан, ицәгьоура ианымҩаԥигоз Маҷара ақыҭан. Ахаҵа иеимдараан амилициа аусзуҩцәа идырбалеит аилаҳәарақәа хԥа. Иаанкылаз иҳәеит урҭ аилаҳәарақәа ишыргәылаԥсоу даара иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Базоров иганахьала изыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан иара Аԥсны аҵакыраҟны арҩашьыгатә маҭәашьар аларҵәаразы арахь дшааз, насгьы дшазыхиоу уаанӡа иҟаиҵахьаз маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рҭыԥ амилициа аусзуҩцәа дырбара. Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭан ауаажәларратә транспорт аангыларҭаҟны, убасгьы аихамҩа ахьаҵанакуа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит арҩашьыга згәылаԥсаз аилаҳәарақәа фба. Иааизакны атәылауаҩ Базоров идырбалаз, насгьы ашьҭаҵарҭақәа рҟны иԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон ишьақәнаргылеит 7 граммки 192 грамм. Атәылауаҩ Базоров закәаншьаҭада аҭира хықәкыс иҟаҵаны, арҩашьыгатә маҭәашьар хыԥхьаӡара рацәала амазаара, аахәара идрыԥхьаӡалоит. Убасгьы аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа нагӡан Аҟәа ақалақь аҟны. Уи аан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа дааныркылеит 1999 шықәса рзы ииз Узбекистан атәылауаҩ Ташпулатова Гулакхон Инабидзин Кизи. Иаанкылаз хаҭала леимдараан ицәырылгеит иҵәахны илымаз аилаҳәара. Уа иагәылан арҩашьыгатә маҭәашьар метадон згәылаԥсаз даҽа 22 еилаҳәара маҷ. Анаҩс атәылауаҩ Ташпулатова лганахьала изыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан, лара маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхархәарала Аԥсны аҵакыра адгьыл аҟны хықәкыла Аҟәа арҩашьыгатә маҭәашьар шалалырҵәоз. Адлеиба ихьӡ зху амҩаҟны хәеихагылак змоу аҩны аҩналарҭа руак аҟны амилициа аусзуҩцәа иԥшааны илыргеит арҩашьыгатә маҭәашьар метадон згәылаԥсаз 33 еилаҳәара. Иааизакны Ташпулатова леимдараани ашьҭаҵарҭақәа рҟны иԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар акапан иартәеит 41 грамми 65 миллиграмм. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа аҟәшеи еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Ҩада Ешыра ақыҭан дааныркылеит арҩашьыгатә маҭәашьар алаирҵәоит ҳәа зыгәҩара ркыз 2001 шықәса рзы ииз Узбекистан атәылауаҩ Абдуллаев Акымлаџон Ахмаџон-иԥа. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан ишәыз акьаҿ аџьыбаҟны иԥшаан аларҵәара иазырхиаз 56 еилаҳәара маҷ. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аусзуҩцәа реилыркаара инақәыршәаны аилаҳәарақәа иргәылаԥсаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон захьӡу акәын. Убасгьы ишьақәыргылан иаанкылаз Аҟәа араион аҟны иҟазаараан маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа шыҟаиҵаз Гәымсҭа ақыҭан. Уи аҭыԥ агәаҭараан ареспублика мҩаду хада иахьаҵанакуа амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит арҩашьыгатә маҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәара. Аамҭала Абдуллаев дахьынхо аҭыԥ аҟны ашьҭаларҭа уадаҿы иԥшаан асумка. Уи аџьабаҟны иҭан хыхь зыӡбахә ҳәоу аилаҳәарақәа рҩызцәа 16 цыра. Анаҩс Абдуллаев иганахьала изыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан Гагра ақалақь аҟны Абазгааи Адыгааи рымҩақәа реихысырҭаҿы амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит даҽа хәеилаҳәарак арҩашьыгатә маҭәашьар згәылаԥсаз. Иааизакны Абдуллаев идырбалаз, насгьы инхарҭа аҭыԥ аҟны иԥшааз, ашьҭаҵарҭақәа рҟны илгаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон азеиԥш капан иартәеит 22 грамм. Ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, Акымлаџон Абдуллаев иганахьала Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Аиԥш зеиԥшу ацәгьоуразы ашьаустә ҭакԥхықәра дақәыршәоуп Асадбек Базоров. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша атәылауаҩ Ташпулатова лганахьала ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит. Лара убасгьы закәаншьаҭада аҭира хықәкыс иҟаҵаны арҩашьыгатә маҭәашьар хыԥхьаӡара рацәала амазаара, аахәара илыдрыԥхьаӡалоит. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа зегьы ырбаандаҩуп.